كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Никахьах лаьцна урокаш еш дара вай, зуда ялор дуьйцуш. ТӀаккха فصل وأركانه, оцу никахьан рукнаш, цуьнан арканаш ду хьуна: الزوجان, зудий стаг, майрай зудай эр ду-кх, маре йоцуш ерг, ялош верг. الخاليان من الموانع, иза ца мегаш долуш долчу хӀуманах маьрша а долуш. Оцу никахь дан, масалан, йиш йоцуш долуш долчу хӀуманах маьрша а долуш. И маваниӀаш, уьш бехказлонаш ю, хьан тӀаьхьа хьадогӀур ду иза. ТӀаккха, масалан, кхозза йитина йолуш йолу зуда юхаялор хуьлу иза, мегаш дац иза. Иштта кхин йолуш йолу маваниӀаш хьахор ю вай. ТӀаккха рукн аьлча, хийла хеза кхунах рукн бохург хӀун ду? Рукн ю иза, арканаш бохург. Оцу хӀуманца бен кхочуш хуьлуш доцуш долу хӀума ду-кх иза. Масалан, ламаза хьалаьцча, أركان الصلاة аьлча, ламаза рукна ирахь дӀахӀоттар, ваьхьа хаар, рукуӀ дар, сужуд дар, и хӀуманаш рукнаш ю уьш. И ца хилча, хьан ламаз кхочуш хуьлуш дац. Иштта никахьангахьа арканаш ю, и хӀуманаш хьан ца хилча, кхочуш хуьлуш доцуш. Царах хӀун ду? Хьан никахь кхочуш хуьлуш доцуш долуш долчу хӀуманаха и зудий стаг хила деза, я оцу зудчо, яъни оцу стаго, зуда ялош волчу шен меттана векал вина волуш волу стаг хила веза. Масалан, дукха хьолахь вай цӀахь иштта лелаш ду, кӀентан агӀор векал вой, я и зуда яло кӀант векал вой, вохуьйту стаг дена тӀе, йоӀ ялочун. Я оцу дас векал во шен йоӀ маре яла цхьа кхин хьенех. Цигахьа хӀун дан деза тӀаккха? Цигахьа الإيجاب والقبول. Ийжаб вал къабул олуш хӀума ду. И бохург хӀун ду? Ийжаба иза валигара хуьлуш ду. Яъни йоӀа вали хилойла иза, я цо векал вина шен йоӀ маре яхийта, ас хьо векал ву хьуна сайн йоӀ маре яхийта аьлла, цо олуш долу дош ду иза. Аса хьенеха сайн шен йоӀ цӀе а яьккхина, аса и сайн йоӀ, масалан, хьуна хӀусамнана олу оцу даса, оцу веана волчуьнга, зуда ялош векал вина ваийтинчуьнга. Оцо и веанчо ша ахь шена и зуда яр къобал ди, ша векал вина волчун олу. Нагахь санна векал вина ваийтина валахь, иштта олуш ду. Со векал вина ваийтинчунна и зуда яр къобал ди ас олу цо. Нагахь санна йоӀ агӀор дас векал вина вали цхьаъ валахьа, цо иза ас хьенеха, со векал варца хьенеха хьуна зуда йи ас олу цо. Ша векал вина вуй хаийта цо, вукху агӀор волу векал вина ваийтина валахьа, цо ша векал вина вуй хаийта. ولا يصح ممن يحسن العربية بغير لفظ زوجت أو أنكحت. ТӀаккха Ӏарбойн мотт хууш волчунна кхечу маттахь ала нийса дац хьуна аьлла деана. Иза Ӏарбойн мотт хуучунна кхечу маттахь ала нийса дац хьуна и яойт бохуш долу хӀума хӀокху шина дашца бен. Завваджту аьлча, завваджтука аьлча, ас хьуна зуда йи цуьнах боху маьӀна хуьлу. Ау анкахьту, масалан, никахь ди ас бохуш дерг. Завваджту, зуда ялай ас бохуш дерг. И дош лело деза аьлла цара, Ӏарбойн мотт хуучунна. Делахь а Ӏарбойн мотт тахана, масалан, вайн нахана юкъахь ца хууш дуккха нах бу. ТӀаккха и Ӏарбойн маттахь и дош ала хиъча, цуьнан маьӀна хӀун ду ца хууш берш бу. Цундела нехан Ӏадатехь лелаш долуш долу хӀума, нехан Ӏадатехьа вай цӀахь, масалан, кхин дош хьа ца кхеташ хӀун ду? Хьенеха, оцу дас олу, масалан, хьенеха шен йоӀ цӀе а йоккхий, маре йоцуш йолу. Цуьнаха иштта оцу хьенехан хӀусамнана реза ву со, цуьнах хӀусамнана йи ас цунна, олу цо. Я цунна зуда йи ас олу цуьнах. И вай маттахь, вай Ӏадатехьа, цуьнах ас и цунна зуда йи бохуш долу дош, я ас цуьнга иза яхийти бохуш долу дош, цунах лууш кхин маьӀна дац, иза зуда ялор доцург. И санна долуш долу нехан Ӏадатехь дирзина долуш долу дош ала йиш ю иза. И ши дош доцург ала йиш ю. Юха и ши дош, именно и ши дош хьан хӀунда къастийна цара? Масалан, Ӏарбойн маттахь хилча, завваджтука, масалан, я анкахьтука алара, Къуръан чохь деана дела, и ши дош хаьржина ду Ӏеламчу наха. Значит, АллахӀа Къуръан чохь боху: «فانكحوا ما طاب لكم من النساء». فانكحوا, аша никахь де, аша бала бе шайна безаш болу зударшах. Цигахь فانكحوا никахь аьлла маьӀнангахь, أنكحت аьлла маьӀнангахь. «فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها», боху АллахӀа пайхамарга. ХӀоккхахьа زوجناكها, оха хьуна иза ялийра. ТӀаккха Зайд и хилла йолуш йолу хӀусамнана. И шиъ а Къуръан чохь деана дела зуда ялоргахьа, цундела дика ду аьлла цара иза. Делахь а Ибн Таймияс далийна имам Ахьмадигара и шиъ бен мегар дац аьлла, цуьнан мазхӀабе, имам Ахьмад мазхӀабехьа деана дац иза. Имам Ахьмади шен дош дац иза олу цо. Делахь имам Ахьмад мазхӀабехь болу Ӏеламчу наха и ши дош лелош ду цара. И ши дош лелош ду. Цундела вай ма-аллара, нехан Ӏадате дирзина долуш долчу хӀуманна тӀехьа и дош лело йиш йолуш ду адам. Нахана гергахьа, иза ас хьуна цунах зуда йи, ас сайна зуда яр, хӀусамнанера къобал ди бохуш долу дешнаш аьлчхьана, церан никахьа нийса хир ду. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду, и цхьа мажлис хуьлу-кх иза, цхьана чохь ваховше хуьлуш ма яй и процесс. Цу процессангахь хила дезаш ду иза, ас хьоьга и сайн йоӀ хьуна хӀусамнана йи ас, иза хьоьга яийти аса, ас сайна хӀусамнанера къобал ди бохуш долу и дешнаша, валисса иза дола яккхар, и вукхо, и шена векал вина ваийтинарг волахь, я ша и зуда ялош верг волахь, цо и къобал даррай. Валис цаьнга дӀаалар и зуда яр, вукхо и къобал даррай, цхьана мажлисехь хила дезаш ду иза. То есть, масалан, юккъе дӀай схьакъаьстина хан яьлча, тӀаккха нийса хуьлуш дац иза. Масалан, дас эли, оцун дас эли-кх, йоӀан дас, аса хӀусамнана йи хьуна цунах аьлла, оцу кӀантега, я цо векал вина ваийтинчуьнга. Важа дӀа а ваккха вист ца хуьлуш. Иза никахь нийса хуьлуш дац цуьнан. Я дӀа а вахана, со тӀаьхьо сарахь хьакхетар ву хьуна аьлла, дӀа а ваха иза. Оцун дасса, ша цунна шен йоӀ хӀусамнана йи хьуна аьлларг, и къобал ца деш. ДӀа а ваха, и сарахь хьакхетар ву аьлла. Нийса хир дац цуьнан. Юха хьавеача, керла мах бан беза цаьршимма. Мах кхочуш хила бац цаьршимма. ХӀунда аьлча цхьана мажлисехьа, ваьххавшина боцчахьа чекхдаккха дезаш ду иза. Юха кху жайни тӀехь хьадалийна: «وكفاه معناهما الخاص بكل لسان». Оцу зуда ялийна, зуда дола яьккхина бохуш долу и дош кхачо ю хьуна боху цу хӀора нехан маттангахь. И, вай ма-аллара, хӀора къоман юккъехь шен болуш болу маттахь цунах хьакхеташа, и бен цунах лууш долу хӀума доцуша, иза далахьа, иза кхачо йолуш ду хьуна. «فإن تقدم القبول لم يصح». Нагахь санна и къобал йина бохуш долу дош оцу дас дола яккхале, и алахьа, тӀаккха нийса ца хуьлу иза. Масалан, ас сайн зуда яр къобал ди-кх эли кхуьанчо, со векал вара царний, зуда яр къобал ди-кх эли. Дас аьлла а дац хӀинца, ас хьуна сан йоӀ хӀусамнана йи цунах аьлла. Иштта нийса ца хуьлу иза. Мелно а дас аьлча, «وإن تأخر عن الإيجاب صح ما دام في المجلس». Амма дас и аьллачул тӀаьхьа, ас сайн йоӀах хьуна хӀусамнана йи аьлча, цу мажлисехь хиъна волчара дӀавалале, цо ас сайна хӀусамнанера къобал ди цо аьлча, тӀаккха никахь нийса хуьлуш ду цуьнан. «ولم يتشاغلا بما يقطعه», и мажлис хадош долуш долчу хӀуманца уьш гӀопалш ца хиллехь. То есть, дас эли, ас хьуна сайн йоӀах хӀусамнана йи, тӀаккха яа хӀумнаш хьаеана, яа хӀумнаш вахьа йихкина бохкуш бу уьш, и санна хьолехь нийса хир дац. И санна хӀума шайн мажлиса хадийна цара яа хӀума ярца, кхечу хӀуманца. Амма тӀаьхье хьалхе я цара аьлча, масалан, дукха хьолехь иштта лелаш а ду иза. وإن تفرق قبله بطل. Нагахь санна къобалдарри дац ша хьуна цунах хӀусамнана аьлча, вукхо ша къобалдина алале ши дӀасакъастахь, тӀаккха духуш ду иза. Амма дукха хьолахь тахана нийса лелаш хуьлу иза, цхьанне сразу цхьана мажлисехь охьа а ховший, чекхдоккхуш хуьлуш ду иза. Ас дас олу, ша шен йоӀа хьенехан хӀусамнана вукху ваийтинчо, ша ахь иза оцу кӀантана, ша векал вина волуш волу кӀантана, ша векал вар санна оцу кӀантана цунах хӀусамнана аса, олий, иштта и никахь, и меттахь и дешнаш леларца, цигахь и никахь хӀоттарца, иштта кхочуш хуьлуш ду иза. Цигахь шиъ теш а хуьлу тӀаккха, урдо а хуьлу билгалдоккхий, дукха хьолехь вай цӀахь иштта лелош ду иза. Дас олучу хенахь шин тоьшаллица, я чохь болуш болу нехан тоьшаллица, иштта хӀара урдо мах билгал а баьккхина, и йоӀ а дола яьккхий, оцу кӀантана хӀусамнана олий, иштта и лелош йолу и процесс, иза кхочуш хилча, и шиъ а цунах зудий, майрий хили шариӀатехь ма-дарра. والحمد لله رب العالمين.